Саха ырыатын дьүөгэтэ, саха үҥкүүтэ бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыыр. Үҥкүү бөлөҕүн толоруутугар Дьиэрэҥкэй. Оҕо саас, ама ким умнуой оҕо саас кэрэ сылларын? Оҕо сааһым оонньоон ааспыт кэнчэрилээх сыһыытыгар хаһан эрэ салыйа хаалбыт доҕотторум барахсаттар бүгүн эмиэ сырдыы үөрүү санаан кэллим эһигини. Билигин бииргэ үөскээбит, үөрэммит доҕотторуттан тылы биэрэбит Василий Алексеевич Слепцовка. Биһиги махталбытын тиэрдэбит бу биһиги табаарыспыт доҕорбут айар биэчэригэр күүс-көмө буолан бу биэчэри тэрийсибит маннааҕы культура дьиэтин үлэһиттэригэр, художественнай самодеятельность бары кыттыылаахтарыгар уонна бу биэчэригэ тэрийиигэ суолун торумнаспыт нэһилиэк салалтатыгар уонна бары онно кыттыыны ылбыт дьоннорго эмиэ дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Хас биирдии көлүөнэ араас бэйэтэ киэн туттар дьоннордоох буолар. Хас биирдии көлүөнэҕэ араас талааннаах үлэһит, ол эбэтэр олох араас хайысхатыгар биллэр-көстөр дьоннордоох буолар. Онон бу киэһэҕэ биһиги биир бэйэбитин кытта биир үөскээбит киһибит Саргылан Иннокентьевич бу маннык айар үлэтин, бу маннык олоххо дьулуурун, олоҕу киэркэтэр талааннааҕын иһин бу биһиги киэн туттабыт кининнэн уонна киниэхэ инники олоҕор өссө кэргэнигэр, оҕолоругар, сиэннэригэр. Өссө кини курдук уонна кинитээҕэр даҕаны инники көлүөнэлэргэ убаастатар дьон буолалларыгар баҕарабыт. Биһиги оҕо ааспытын син биир хас биирдии көлүөнэ киһитэ олорон олорбутун курдук оҕо ааспыт уонна эдэр сааспыт билигин санаан көрдөххө сүрдээх кэрэ уонна үчүгэй туганнардаах эбит диэн биһиги өйдүүбүт. Биһиги урут эдэр сылдьаммыт бу сыанаҕа, бу кулууп сыанатыгар Син элбэхтэ тахсар этибит, куоракка оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт, манна элбэхтэ кэлэн араас концертарга кыттар этибит, ырыа хоһоон ыллыыр этибит, араас инсценировкаларга, үҥкүүлэргэ кыттар этибит. Онно ыллыаммыт биһиги бэйэбитин улуу улахан талааннаах дьоннорбут диэн аахтар этибит. Ол курдук оҕо сылдьан хас биирдии киһи бэйэтин ону итин аһатыыбын, маны аһатыыбын диэн бары биһиги тахсан Ыллаан туойар этибит, гынан баран ол айылҕаттан бэриллибэтэ салааннаах буоламмыт, онтубут кэмнээх ыллыбатах эбит. Билигин санаан көрдөххө, оттон оччотооҕуга син биир манна дуйаат, дуйа тэҥин ыллыыр этибит, онно нэһилиэнньэ да воспринимает диэн билбэппит, конечно. Оттон билигин тахсан ыллыыр аатыра хамуоллара булуохтаах. Сэбити биһиги кыра эрдэхпититтэн Саргылаана кытта бииргэ үөрэнэн Кэнники ахсыс, тохсус, онус кылаастарга үс сылы быһа даже биир партаҕа олорон үөрэммит дьоннорбут. Уонна олох үчүгэй даҕаны, куһаҕаныгар даҕаны, айдааныгар даҕаны, аймалҕаныгар даҕаны эдэр сааспытыгар бииргэ эттэһэн үөскээн бу кэлэн турар дьоннорбут. Онно кистээрэккэ тахсар урут мен оскуола үөрэнэллэр улахан бу киһиттэн талааннаах киһи тахсыа диэн сүрэхпэр быарбар оҕустар бэлэтим, баҕар уһанаабыттан булан. Ахсыс кылаас киирэн аһылдьаммыт куоракка, как обычно, кылаастар концертка куорактаһыыларыгар. Онно иһин ойун ууран этибит биир лохуон декорацияны оҥорбут манна. Манна убата куоракка сыана катаҕын бүтүүтүн сабан. Ол билигин хаартыскаларбытыгар син баар, ол айылҕаны ойуулааппыт элбэх хатыҥы, антахсыһыы күөх көстөрүн. Дьол концертка Кыттаммыт маҥнай бу куорат орто оскуолатыгар маҥнайгы миэстэни ылан турабыт. Онтон ыла дьэ саныыр буолтум бу Саргылаана аата ыллыы быһылаах диэн. Урут кырата хагыт да баҕар таабыт ыллыбыт дьиэ Уонна оскуола кыра кыра кылаас күөн аһаттахпытына пианино үөрэтэллэр, бэс алтыска. Онно, конечно, мен өйдүүбүн кордонка ойуулатан бараннар клавишалары баттаталлар этэ. Онон дьэ саргылааннааҕар тиэрдилиэһэт бахтыгылар быһалаат. Оттон билигин буоллаҕына таһынан хотөттөр курдугут. Онон киһи оҕо сылдьан талаан айылҕаттан мэлийэр суох буолан син тиҥэхэр буолуохтаах. Вот бу саргылаан Тыллаабыт ырыалара Белорусскай бөһүөлэгэр, уот сыһыытыгар, салгыныгар, элбэх дьиэлэргэ, буолбут үөрүүлэргэ-көтүүлэргэ кинилэр истиэнэлэригэр элбэхтик иҥпит буолуо. Онон кини ырыатын хоһоон хас тыллаабытын иһин наадыста элбэҕи билэргэ буолуо. Онон кырдьык Музыка уонна ырыа диэн хаһан баҕарар олоххо үөрүүгэ-көтүүгэ уонна үчүгэйгэ угуйууга туттуллар ньыма буолар. Куһаҕаҥҥа, кутурҕаҥҥа ити араас норуоттарга иһин ылланар гынан баран биһиэхэ үөрүүгэ-көтүүгэ уонна киһини наар үчүгэйгэ эрэ үгүйэр ити инструменнар буолаллар. Ырыа, музыка диэн. Онон бу саргылаан биһиги биир үөскээбит киһибит бэйэтэ талаанынан, бэйэтэ айбыт ырыаларынан, мелодияларынан, бэйэтин ыллыыр ырыаларынан, оонньуу музыкатынан бу нэһилиэккэ даҕаны ханныга сырыттар наар үчүгэйи оҥорор. Ол эбэтэр ити уу кэлэн ууга эмчиттэр баралларын экстрасенстар туохтар да курдук музыка диэн эмп буолар эмиэ син биир ырыа диэн эмп буолар онон билигин бу манна мустубут дьоннор биһиги холобур духовнай лекарствоны ыла олорор буолуохтаахпыт бары дии саныыбын онон өссө биирдэ бу мин биир үөскээбит товарищым Саргылан Иннокентьевич бу 25 сыллаах творческай вечеригэр кэлэн олорорбутугар Өссө биир төһө махтанабыт уонна бу саргылаан бэйэтэ тус бэйэтигэр диэн эттэххэ, кини иннигэр өссө элбэх творческай ситиһиилэри баҕарабын. Маны таһынан мин манна кэлэрбинэн сибээстээн Народнай депутаттар оройуоннааҕы советтарын уонна оройуон администрациятын аатыттан бу биир үтүө миссияны толоруохтаахпын. Онон махтал суругу туттарарбын көҥүллээх. Убаастабыллаах Саргылан Иннокентьевич, эйигин төрөөбүт төрүт дойдуҥ Халымаҥ кэрэ айылҕатын, үтүө сэмэй үлэһит дьонун, сырдык ыра санаалаах ыччатын, кэрэ кыраһыабай кыргыттарын, хорсун уолан уолаттарын, ытык-мааны кырдьаҕастарын, хоһооҥҥо хоһуйбут, ырыаҕа ыллаабыт айар үлэҥ 25 сыла туолбутунан итиилэри эҕэрдэлиибит. Айар ырыаҥ инникитин бар дьонуҥ олоҕор аргыс, алгыс буолан сайда турдун, тус бэйэҕэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, олоххор дьолу-соргуну баҕарабыт. Оройуоннааҕы администрация баһылыга Григорьев Орто Халыма олунньу ый 1992 сыл. Итини кытта итини кытта бу сэмэй сувенирнай бэлэҕи туттарабыт. Манна тоҥхостара булуо бу халыма таастарын символалар уонна халым айылҕатыгар майгынныыр айылҕа бу тайах тукулааһайды туоҕара турар. Хабадын бу айылҕа көрө көстүүтэ буолар. Онон холур бу ханна баарар киһи туоххара тартаран музыка киирээт булуохтаах тиһэнииммин отойун айар үлэ үлэһит дьонноргор сорохтор түүнүн тахсан хоһоон суруйаллар утуйарданнар диэн хапсыыр буолаллар. Оттон мен сайыахпар дьэ музыка киирэр киһи туоххара туох эрэ биричиинэттэн туохтан эрэ сибээстээх буолан ону маны айар булуо. Вот биһиги холобур Эдэр сылдьан хас биирдии эдэр уол кыргыттар билбэтим. Маҥнайгы тапталын саҕана, маҥнайгы тапталын билэрин саҕана кини поэт буолар дууһатыгар. Ону ким сорох киһи суруйар, сорох киһи дууһатыгар ол бэйэтин үөрэннэҕэр ол курдук этэрэ буолуо кулгааҕар. Биһиги даҕаны урут эдэр эрдэхпитинэ таптал бытыһыллан суруйбут строкалар эргэрбит блокноттарбыта билигин бааллар. Онно улахан быраабылата суох да буолла, син биир онно хоһоон буолан үчүгэйдик суруйабын. Онон Саргылаана Хикчэк бу сувениры көрөн олорон, айылҕатын көрөн олорон, бу айылҕаҕа музыка киирэн, айар музыка киирэн өссө да үчүгэй халыма туһунан, бу дойдутун туһунан мелодиялары суруйарыгар баҕарабыт.